85-тен қызлар. Екі қыз болса берман бара керек. 85-тен қызлар. 85-тен қызларымыз бар ма? Екі қыз, үш қыз болса да. 85-тен қызлар бар ма? Давай кетик, бери кыш, ебу сумаш.
Спасибо.
Yeah!
Слайд. Полчаса на полосу, я как бы сказал.
Yeah.
Thank you.
Я ударом, я все поделил, но он не сидит сюда, я стою. Рад меня.
Құрметті бұрынғы